¿Conoces a alguien que ronca así? Bueno, si conoces a alguien que ronca de esta manera, muy posiblemente esa persona tiene una cosa que se llama síndrome de apnea obstructiva del sueño. Esta es una enfermedad en la cual la persona mientras está durmiendo presenta periodos de apnea completa, es decir, periodos en los cuales la persona se queda sin respirar. Ahora, esto puede tener muchísimas causas. Cosas que están relacionadas con esta apnea son, por ejemplo, personas que tienen mucho sobrepeso, que tienen el cuello muy ancho o muy cortito, personas, por ejemplo, hipertensas o que tienen, por ejemplo, las amígdalas muy grandotas o la úvula y el paladar blando muy caídos. Son personas a las que les suele dar esta enfermedad. Sin embargo, pues existen personas delgadas, personas que no tienen problema en las amígdalas ni nada, a quienes también les puede dar. Ahora, los síntomas de esta enfermedad generalmente son durante el día, andan bien cansados, no concilian bien el sueño durante las noches y los despiertan en la mañana igual de cansados como se fueron a dormir por las noches. Generalmente no rinden bien en sus actividades del día, se pueden quedar dormidos haciendo cualquier actividad, o sea, mientras están leyendo, manejando incluso, se pueden quedar dormidos. Pueden tener... la presión arterial es difícil de controlar en estas personas, pueden tener arritmias en su corazón y un buen de problemas que se derivan de esta enfermedad. Generalmente se diagnostica con un estudio que se llama polisomnografía o con uno más sencillo que se llama monitoreo ambulatorio del sueño. Entonces, una vez que se diagnostica esta enfermedad, generalmente se le da tratamiento es como un aparatito con el que duermen que manda aire hacia las vías respiratorias con más presión. Y esto les mejora muchísimo la calidad de vida a estos pacientes. Si no se trata, puede tener complicaciones muy fuertes. Aumento todavía más de la presión arterial, agravamiento no pueden bajar de peso tan fácil, la arritmia no se controla, y pueden tener muerte súbita, ¿ok? Entonces, si roncas de esta forma, chécate. Adiós.